сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лавккасемпе парикмахерскисем ӗҫлемӗҫ, чарӑнусемпе подъездсене дезинфекцилеҫҫӗ. Етӗрне районӗнче коронавируспа кӗрешес енӗпе ҫирӗп йӗрке йышӑнаҫҫӗ. Ик эрнере лару-тӑру улшӑнмасан карантин пулӗ. Юсав туни ҫеҫ ҫителӗксӗр, хӑтлӑ тавралӑха упрама пӗлмелле. Шупашкарта иртнӗ ҫулсенче тунӑ картишсем мӗнле упраннине тӗрӗслеҫҫӗ. Паян предприниматель кунӗ. Республикӑри усламҫӑсем ӗҫлӗ ларура ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, рок-концертра пӗр-пӗрне саламларӗҫ. Йӑлтах видео мелӗпе тата тӳрӗ эфирта. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 85 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 2472 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ, пӗтӗмпе 765 ку амакран сывланнӑ. Кӑшӑлвирусран пурнӑҫран уйрӑлнисем 12. Етӗрне хула тата Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӗҫрен хӑтарма ыйтса заявлени ҫырнӑ. Муниципалитетра коронавирус чирӗпе чирлекенсен йышӗ палӑрмаллах пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакна муниципалитет ертӳҫисем лару-тӑрӑва сӑнаса тӑманнипе, ӑна лайӑхлатас тесе ним те туманнипе сӑлтавларӗ. Коронавируспа кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ паян Етӗрне районӗнче пулчӗ. Етӗрне районӗнче коронавируспа чирлисен йышӗ ытти муниципалитетпа танлаштарсан самай пысӑк. Тӗп больница тухтӑрӗ Сергей Никитин пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна 170 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Вӗсемпе 429 ҫын хутшӑннӑ. Паян вӗсем пурте килӗсенче. Эппин, вӗсен хушшинче чирлисем пулсан малалла чир ертме пултараҫҫӗ. Лару-тӑру ҫакӑн пек ҫивӗчленнине чи малтанах тӗрлӗ ведомство хушшинче ҫыхӑну ҫуккипе сӑлтавларӗҫ. Роспотребнадзор чирлисене шута илнӗ, вӗсемпе хутшӑннисене вара сӑнаса тӑман. Ҫак информацие полици ӗҫченӗсем патне ҫитермен. Ҫавӑнпа та чирлисемпе хутшӑннисем тата района ытти регионтан килекенсем карантин йӗркине пӑхӑннине никам та тӗрӗслемен. Суту-илӳ вырӑнӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем шута илмен теҫҫӗ пулин те Шупашкартан килнӗ ӗҫ ушкӑнӗ виҫӗ лавккара пулчӗ. Пуринче те ҫитменлӗхсем тупрӗ. 95 процентлӑ спиртран тӑракан дезинфекци хатӗрӗсем ҫук, маскӑсем те вараланса пӗтнӗ. Эппин, вӗсене улӑштармаҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене кун пирки никам та ӑнлантарман. Паянтан Етӗрне районӗнче ҫирӗп йӗрке йышӑнаҫҫӗ. Района кӗрекен вырӑнсенче ятарлӑ постсем йӗркелеҫҫӗ. Муниципалитета килекен кашни ҫынна икӗ эрнелӗхе карантина хупаҫҫӗ. Унӑн телефон номерне ятарлӑ базӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Общество транспортне чармӗҫ, анчах транспортӑн ҫурма пушӑ пулмалла, пурин те маска тӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, транспорт чарӑнӑвӗсенче, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсенче, вӑйӑ лапамӗсенче куллен дезинфекци тӑвӗҫ. Парикмахерскисене, лавккасене тата урамри суту-илӳ вырӑнӗсене ӗҫлеме чарӗҫ. 65 ҫултан аслӑраххисен килӗсенчен пач тухмалла мар, аптекӑна тата лавккана ҫеҫ кайса килме юрать. Вӗсене пулӑшма волонтерсен йышне ӳстерӗҫ, хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Пӗрремӗш ыйту вӑл суту-илӳ енчен тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кунта Чулхула облаҫӗнчен те килеҫҫӗ, ытти районсенчен те. Халӑха каласан та хӑш-пӗр чухне ӑнланса ҫитеймест пулмалла. Хам та темиҫе хут вырсарни кун тухса ҫынсемпе калаҫрӑм, анчах та ҫак маска тӑхӑнасси, перчаткӑсемпе тӑхӑнассине пӑхӑнмаҫҫӗ. Эпир ҫак малашне икӗ эрне хушшинче Олег Алексеевич мӗнле указӗ тӑрӑх мӗнле пире ыйтусем лартнӑ, ҫавсене эпир тума тӑрӑшатпӑр. Ҫак икӗ эрне вӑхӑтӗнче эпир ҫынсемпе калаҫса указа тумасассӑн карантин патне ҫитме пултаратпӑр. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре те ятарлӑ налук йӗрки вӑя кӗрет. Ҫӗнӗ саккун хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет, ҫынсене пӗчӗк налук тӳлесе саккунлӑ майпа вӑй хума ирӗк парать. Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 41-мӗш сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Налук режимӗ ҫинчен калакан саккун хальлӗхе сӑнав мелӗпе ӗҫлӗ. Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем саккунпа килӗшӳллӗн 2028 ҫулччен сӑнав мелӗпе вӑй хума пултараҫҫӗ. Пӗчӗк тупӑш илекен усламҫӑсен налук тӳлевне те чакарма май парать вӑл. Ҫак ҫӗнӗлӗхе йышӑнас текенсен «Манӑн налук» хушӑм урлӑ регистрациленмелле. Ӑна тума питӗ ансат. Паспорт тата 2-5 минут вӑхӑт кирлӗ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем валли професси налукӗн пӗчӗк ставкине пӑхса хӑварнӑ. Ҫынсене пулӑшу кӳрекенсен тупӑшӑн 4 процентне, пӗрлешӳсемпе ӗҫлекенсен 6 процентне патшалӑха тӳлемелле пулӗ. Ҫак ытти регионсенче йышӑннӑ опытпа усӑ курса Чӑваш Республикинчи пирӗн халӑх, пирӗн ҫынсем налук законӗпе, паян йышӑннӑ налук законӗпе усӑ курса хӑйсене кирлӗ пек йӗркелесе, законпа йӗркелесе ӗҫне йӗркелесе май туса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Кам усӑ курма пултарать-ха чи малтанах ку законпа? Ҫав шутра ӗнтӗ ман шутпа кам ҫынна тара тытса хӑйӗн патне ӗҫлеттермест. Ман шутпа как раз кунта каланӑ те законта пӗр ҫӗртен тавар илсе тепӗр ҫӗре кайса сутмасть. Ҫак законпа усӑ курма пултарать ача пӑхса пурӑнакан ҫынсем. Ҫак законпа усӑ курма пултараҫҫӗ шкулта ӗҫлекен учительсем, репетиторпа ӗҫлекенсем. Кун шутрах ӗнтӗ таксистсем тата ытти ҫынсем те. Эп шанатӑп ҫак саккун ҫынсене усӑ парать тесе. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Профессиллӗ тупӑш ҫине налук хуни хушма налук мар. Ҫӗнӗ ятарлӑ куланай режимӗпе кӑмӑл пулсан ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ, никама та пусахламаҫҫӗ. Ларура экономикӑна пулӑшассипе хушма мерӑсем йышӑнасси пирки чӗнсе каланин проектне те пӑхса тухрӗҫ. Эпир обращение хатӗрленӗ председатель правительствин пӗрремӗш ҫумӗ Белоусов патне. Унта ҫак отрасльсем хӑшӗ кӗмен, кам пулӑшу илеймасть, анчах та коронавирусран шар кураҫ, вӗсене кӗтчӗр тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн вот Чӑваш Республикинче санаторо-курортлӑ учрежденисем пур и субъект малого предпринимательствӑна лекмест 50 штук, 50 организаци. И вӗсем ҫавӑн пекех ӗҫлемест, анчах та пулӑшу патшалӑхран илмест. Ҫавӑнпа та тата ытти те арендӑна объектсене торговля валли парасси те тата ытти те. Эпӗ шутлап ҫак обращение вырӑнлӑ и шанапӑр пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви ҫак кирлӗ йышӑнусем ҫирӗплетет. Сессире Чӑваш Енри суйлав саккунӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те ҫӗклерӗҫ. Улшӑнусем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текенсене пырса тивеҫҫӗ. Кандидата тӑратма алӑ пуснисене малашне патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан портал урлӑ та пухма пулать. Анчах та электронлӑ майпа алӑ пусакансен йышӗ сасӑлакансен 25 проценчӗнчен ытла пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анжелика Иванова, Игорь Зверев. Паян Раҫҫейре усламҫӑ кунӗ. Уявӗ ҫамрӑк-ха, ӑна 13-мӗш хут кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пырать. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне аталантарма уйрӑмах тӗрев, хушма пулӑшу кирлӗ. Патшалӑх услам ӗҫне тытса тӑракансене хушма тӗрев парассипе ятарлӑ программа та йӗркеленӗ. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем, тара илнӗшӗн тӳлеве вӑхӑтлӑх чарса лартни, ӗҫ укҫи тӳлеме ҫӑмӑллатнӑ кредит пани. Предприятисем ҫак майсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне кредит каникулӗ ыйтса 129 заявка тӑратнӑ. Ҫак тата ытти ыйтусене «Манӑн бизнес-центр» уҫӑмлатма пулӑшать. Ӑна кӑҫал республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче вара кунта хӗрӳ лини те ӗҫлет, палӑртрӗ пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшу кӳрекен агентство ертӳҫи Александр Маслов. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснине налуксем тӳлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсех услам ӗҫне аталантарма патшалӑх та пулӑшать. Укҫапа кӑна мар, саккун тытӑмне уҫӑмлӑрах, ӗҫлекен ҫыншӑн меллӗрех туса та. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта вара услама аталантарма ҫӗнӗ майсем шырама тивет. Ҫапла килте лармалли тапхӑрта чылай усламҫӑ онлайн мелӗ ҫине куҫса ӗҫе йӗркелеме май тупнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кунта 30 бизнес-проект пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. «Манӑн бизнес-центр» специалисчӗсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерсе кашни утӑмрах вӗрентсе пынӑ пулсан, Шел те, коронавирус тапхӑрӗнче хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма май ҫук. Паянхи кун онлайн-вебинарсем, видеокӗпер мелӗпе иртекен семинарсем усламҫӑсемшӗн хушма пулӑшу мелӗ пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Усламҫӑсен кунне халалланӑ уяв та видеокӗпер мелӗпе иртрӗ. Вӑл правительство ҫуртне, суту-илӳ палатине тата «Манӑн бизнес-центра» ҫыхӑнтарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва наци телекуравӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чи маттуррисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлекенсене пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп, ӗҫре пысӑк ӑнӑҫусем сунатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак предпринимательсене, усламҫӑсене, паллах, ӑнӑҫу яланах кирлӗ. Эпир хамӑр енчен, патшалӑх енчен паянхи кун усламҫӑсене пӗтӗм енчен пулӑшма хатӗр. Паллах, вӗсем патӗнче паян нумай ҫын ӗҫлет. Ҫак ҫынсен ӗҫлени, паллах, вӗсен пуласлӑхӗ ҫинче палӑрса тӑнӑ пирки эпӗ хамӑр енчен, вот патшалӑх енчен, Раҫҫей Федераци, Чӑваш Республики енчен ҫак пӗтӗм енлӗ пулӑшӑва вӗсем патне хӑвӑрт ҫитерес тесе, паллах, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр тесе каламалла. Усламҫӑсен шухӑш-кӑмӑлне вӑхӑтра пӗлсе тӑмаллине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫакӑ вӑл усламҫӑсене пӗчӗк шайран вӑтаммине, кайран пысӑккине аталанса куҫса пыма май парать. Ӗҫе ҫапла майпа йӗркелени Чӑваш Ен экономика тытӑмне улӑштарма пулӑшӗ. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, тивӗҫлӗ шалу, республика хысни те пуянланӗ. Килнӗ укҫана тӗрлӗ социаллӑ программӑсенче усӑ курма пулӗ, усӑ кураҫҫӗ те. Уяв кунӗнче тӗрлӗ енӗпе палӑрнӑ пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене чысласси йӑлана кӗнӗ. «Гармония» пӗрлешӳ 2013-мӗш ҫулта чӑмӑртаннӑ. Хальхи вӑхӑтра предприятире 50 яхӑн ҫын ӗҫлет. Эпир Ҫӗрпӳ енче хамӑр унтан ҫуралса тухнӑскерсем шӑллӑмпа ҫакӑн пек пысӑк предприяти туса ятӑмӑр. Вӑл пӳлӗм алӑксем тӑвакан предприяти. Паянхи куна ҫакӑн пек криза килсе пирӗн кӗтех сарӑлма лекрӗ. Тата эпир халь мебель тума пуҫларӑмӑр. Усламҫӑсене ӗҫ пуҫарма та, ӗҫе аталантарма та майсем ҫителӗклине палӑртать Сергей Порфирьев. Ӳркенмелле кӑна мар, пуҫаруллӑ, тӗллевлӗ ҫынсене патшалӑх та пулӑшу пама яланах хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Предприниматель ӗҫне кӳленме пурне те пӳрмен. Пуҫӑнсан та аталанма ҫӑмӑл мар. Мелне пӗлсен, тӑрӑшсан ҫитӗнӳ тума пулатех. Шупашкарти «Инвол» пӗрлешӳ ҫакна аван ҫирӗплетет. Ахӑр самана килет те каять, пурнӑҫ малаллах тӑсӑлать. Хӑйсен ӗҫне пуҫарса усламҫӑ пулса тӑнисем ҫакнашкал йывӑр тапхӑрта нушине самай кураҫҫӗ. Усламшӑн ҫӑмӑл мар вӑхӑтра 1995 ҫулта Вениаминпа Ангелина Федотовсем «Инвал» пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Хӑйсем те сывлӑх енчен хавшак пулнӑран ҫавнашкал ҫынсене пулӑшас тӗллевпе чӑмӑртанӑ предприятие. Ҫавӑнпа та ӗҫе ытларах сусӑр ҫынсене илнӗ. Мӑшӑрне ҫухатнӑ хыҫҫӑн та Ангелина Юрьевна пӗрлешӳ тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Ҫултан-ҫул ҫӗнӗлетсе пыратпӑр, ассортимент пысӑкланса пырать. Малтанхи ҫулсенче пирӗн УАЗикпе газ автозапчастьсем кӑна пулнӑ. Халь вара пирӗн пысӑк спецтехникӑсем валли, тракторсем валли запчастьсем тата иномаркӑсене те обеспечивать тӑватпӑр. Паян «Инвал» пӗрлешӳ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу паркӗнчи тимӗр утсене те пӑхса тӑрать вӑл. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерет. Республикӑри пысӑк предприятисем трактор, агрегат завочӗсем, химпром, Чӑваш энерго, техника пайӗсене кунта туянаҫҫӗ. Запчастьсем патне нумай ҫул хушши ҫакӑнта ҫӳретпӗр эпир. Кунти халӑхӑн ӗҫлени килӗшет, килӗшет. Отзывчивый, отзывчивый. Канмалли кунсенче те, праздник вӑхӑтӗнче те яланах килме пултаратпӑр, яланах килме пултаратпӑр. Предприяти спорт аталанӑвне пысӑк тӳпе хывать. Кунта ҫулсерен волейбол турнирӗ иртет. Шкулсене, сыватмӑшсене, спортсменсене, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене, пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшма та манмаҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ялан пулӑшса пынине калать Ангелина Федотова. Вӗсене питӗ пысӑк тав. Вӗсем пулӑшмасан пирӗн йывӑртарах пулатчӗ ӗҫлеме. Питӗ нумай кризиссем пурӑнса ирттертӗмӗр. 95-мӗш ҫултан уже миҫе 4-5 кризис пулчӗ уже дефолтпа шутласассӑн. Ҫавӑнпа агентство ҫав пире пӗчӗк предприятисене пулӑшса пынӑшӑн вӗсене те питӗ тав. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ пулин те ытла та вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Сӑлтавӗ ҫанталӑк улшӑнса тӑнинче. Хальлӗхе Чӑваш Енре 182 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 94 проценчӗ. Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче ака пӑтти ҫинӗ те. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар районӗнче ҫураки чӑрмавлӑрах пырать. Кунта палӑртнин 70 ытла процентне ҫеҫ акнӑ. Талӑкра республикӑри хуҫалӑхсенче 3000 ытла гектар лаптӑкра ҫурхисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Элӗксем, Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем, Шӑмӑршӑсем палӑртнин 90 проценчӗ майлӑ тӗш-тырӑ акнӑ. Ытти районсенче вара ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пӑрачкавсемпе Шӑмӑршӑсем 130 гектар ҫинче хуратул акнӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енри 364 хуҫалӑхра ака пӑтти ҫинӗ. Ҫӗрулмие хуҫалӑхсенче 8000 ытла гектар ҫинче лартма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнтан пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Каҫалсене лекет. Вӗсен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартмалли лаптӑк 1000 гектартан та каҫать. Хыҫҫӑнах Куславккасемпе Вӑрмарсем хӑвалаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ пулсан ку районсенче 900 ытла гектар ҫинче ҫӗрулми ҫитӗнмелле. Хальлӗхе вара Чӑваш Енре ку ӗҫе 3000 майлӑ гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 35 проценчӗ пулать. Уй патшипе ӗҫлекен районсем нумай. Куккурус вӑрлӑхӗпе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Шӑмӑршӑсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пине яхӑн гектар вӑя кӗртнӗ те. Пысӑк тӳпе вӑрнарсене лекет. Хальлӗхе кунта 700 гектар ҫинче вӑрлӑх валли куккурус акнӑ. Нумай районта куккурусран мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 13 районта уй патшине 5000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Вӗренӳ ҫулӗ кӑҫал коронавирус чирӗ сарӑлнине пула шкулсенче иртерех вӗҫленчӗ. Пуш уйӑхӗнченпе пӗлӳ ҫурчӗсенче ача сасси илтӗнмест. Ҫавна май Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшик ялӗнчи шкулта юсав ӗҫӗ ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен мӗнпур ӗҫе васкамасӑр тӗплӗ тума май пултӑр теҫҫӗ кунта. Хирти Пикшик шкулне ҫывӑхри 5 ялтан ачасем вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ача сачӗпе шкулта 318 шӑпӑрлан. Халӗ ачасем килсенче ларнӑ чухне пӗлӳ ҫуртӗнче строительсем хуҫаланаҫҫӗ. Пирӗн шкула 75-мӗш ҫулта тунӑ. Ҫавӑнтанпала пирӗн капитальный ремонт пулман, только текущий ремонтсем пулса. Ҫавӑнпа халь эпир вот по программе кӗрсе ҫав шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал палӑртнӑ пирӗн кантӑксене пурне те улмаштармалла. Фасад улмаштармашкӑн композитпа хитре пулас тесе алӑксене пӗрремӗш этажра урайсене улмаштаратпӑр. Ку юсавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫитес ҫул ӑшӑ пӑрӑхӗсене тата электричество пӑралукӗсене улӑштарасшӑн. Ӗҫсем 37 миллион тенкӗ кайса лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен 14-шне пурнӑҫа кӗртесшӗн. Пӗлтӗр шкул умӗнче сквер тума май килнӗ. Ял тӑрӑхӗ «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» программӑна кӗртсе кану вырӑнне йӗркеленӗ. Пушӑ вӑхӑтра аслисем кунта уҫӑлса ҫӳреме, пӗчӗккисем вӑйӑ лапамӗнче выляма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе клуб ӗҫченӗсем ҫеҫ тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара чире парӑнтарасса ачасемпе вӗрентекенсем те малтан скверта, унтан илемлӗ те ҫутӑ шкулта пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Хӑтлӑ хулара пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Хӑтлӑ хула таврашӗ проект Шупашкарта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ май нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем те илемленеҫҫӗ, хӑтлӑланаҫҫӗ. Тӗп хулари ҫурт картишӗсем юсав хыҫҫӑн еплерех сыхланса юлнине ятарлӑ комисси тишкерчӗ. Максим Горький урамӗнчи 15-мӗш ҫурт картишне 2017-мӗш ҫулта хӑтлӑх кӗртнӗ. Асфальт сийне сарнисӗр пуҫне тавралӑх хӑтлӑхӗ пирки те манман. Йывӑҫ-курӑк, чечексем кунта пурӑнакансене унтанпа кашни ҫулах илӗртеҫҫӗ. Ача-пӑча лапамӗсем те ҫӗнелнӗ. Кулленех кунта вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме май пур. Ашшӗ-амӑшӗ вара шӑпӑрлансем вылянӑ вӑхӑтра юнашарах ларса канма пултарать. Ватӑсем те кунтах вӑхӑта ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Тимӗр урхамахсемпе ҫӳрекенсен кӑмӑлне те тивӗҫтернӗ. Транспорта лартмалли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ҫак хӑтлӑха, илеме упрама тӑрӑшаҫҫӗ. 17-мӗш ҫулта пирӗн аха ремонт тунӑччӗ, асфальт сарнӑччӗ. Лайӑх дворсемпе пӗрле картасем тытса пачӗҫ вӑт. Лайӑх, аха, илемлӗччӗ. А то картасем ҫуккӑччӗ, газонпа утатчӗҫ ҫынсем. Это вот арканма пуҫларӗ-ха вот асфальт кӑҫал ҫак хӗлле питӗ пӗтрӗ. Ҫавсене ремонт туса паратпӑр терӗҫ-ха начальствӑсем обещали. Хоть чем-нибудь, хоть бетонпа эмеле. Чечексем лартса илемлетеҫҫӗ. Кустарниксем пур, ҫавӑн пекки, чтоб каскалатпӑр, тирпейлетпӗр. Юсав ӗҫӗсене ирттернӗренпе вӑхӑт чылай иртнӗ пулин те кунти ҫурт таврашӗнче паян та хӑтлӑ. Комисси пайташӗсем пӗчӗк кӑлтӑксем палӑртрӗҫ пулин те вӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама тӑрӑшӗҫ. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ программа малалла ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрӑн Мускав районӗнчи хӑш-пӗр ҫурт картишне те юсамалла. Кӑҫалхи ҫул валли 9 нумай хутлӑ ҫурт картишне тирпейлеме палӑртса хунӑ. Унта ӗҫсем пуҫланнӑ. Тата 15 нумай хутлӑ ҫурт территорине тирпейлеме хатӗрлесе хунӑ. Унта ӗҫсем ҫывӑх вӑхӑтра пуҫланаҫҫӗ. Таврари илем, тирпей кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫакна Максим Горький урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен картишне те тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ, илеме упраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Иритков. Тӑван литературӑн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа кӑҫал 130 ҫул ҫитет. Константин Иванов ячӗ-сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене вара пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Паллӑ поэтӑмӑр чӑваш культуринче мӗнле вырӑн йышӑннине Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче тухакан литература тӗпелӗ кӑларӑмра сӳтсе яврӗҫ. Константин Васильевич Иванов историе поэт пек кӑна кӗрсе юлман. Вӑл ҫавӑн пекех драматург, тӑлмачӑ, прозаик, фольклорист, ӳнерҫӗ тата чӑваш литературин никӗслевҫисенчен пӗри. «Вилӗмсӗр Нарспи» поэмӑна вӑл 17 ҫултах ҫырма пултарнӑ. Нарспи апла, Нарспи капла. Эп калап, апла пулсан кайса хупӑр тӗрмене ӑна теп, чӑнах та преступница вӑл теп. Уголовлӑ кодекс. Уголовный кодекс тытӑр та кайса хупӑр теп. Ӗмӗрлӗ те ӑнланмаҫҫӗ-ха. Ӑҫта вӑл Нарспи теп. Тытса парӑр мана теп. Вилтӑприне кайса тупса парӑр теп. Вӑл йӑлт шухӑшласа кӑларнӑ Константин Иванов. Вӑл йӑлтах ҫыравҫӑ пуҫӗнче ҫуралнӑ сӑнар. Вот ҫав вӑл чи тӗпре пулмалла. Тавлашнӑ чухне, калаҫнӑ чухне нихҫан та Нарспи ҫинчен калаҫмалла мар, Иванов ӳкернӗ сӑнар ҫинчен калаҫмалла. Елена Нарпипе Екатерина Якимова ертсе пыракан Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗнче чылай ыйтӑва хуравларӗҫ, тавлашуллӑ самантсене сӳтсе яврӗҫ, Нарспи поэмӑна паянхи вулакан куҫӗпе хакларӗҫ. Хӗрӳ калаҫӑва онлайн мелпе куракансем те хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ҫуралнӑ кунӗнче 17 сехет те 30 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче пӑхма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 19 сехетре Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн «Нарспи» спектаклӗ пирӗн эфирта пулӗ. Мӗн ачаран ҫакӑнта ӳсрӗм эпӗ выляса. Иртсе кайнӑ вӑхӑта аса илме пуҫласан чи малтанах куҫӑма савнӑ Сетнер курӑнать. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.